Croeso ydy'r peth cyntaf, amlwg i ddeud, croeso i'r sesiwn bach yma. A mi fydd hi'n sesiwn eitha anffurfiol, gobeithio, am lwm o gwestiwn anfarth a petai'n ateb hawdd iddo fo. Wel, byddwn ni'n cael y drafodaeth yma yn un beth, felly dwi eisiau ddod yn eitha anffurfiol, gobeithio gan y gwestiynau yn ystod y sesiwn. Dwi am ddychwyluno yn gyntaf un panelwyr ni, i bawb gael bod ar yr un dudalen ar y pen. Sian Genthian, aelod Senedd Cymru dros Arfor wedi geni, a'i magu yn yr ardal cefndir mewn cyfathrebu. Sian yn mynd i gwleidyddiaeth, magu 4 o blant, datblygu gweledigaeth Arfor yn blaenoriaeth, ac mi gan i wybod mwy am Arfor yn ystod y sgwrs gobeithio. Sian, dwi'n mynd i dweud celwydd yma, dwi'n meddwl. Wrth yn ochr i, mae Rhys Tudur, cyfreithiwr a chynghorydd sir dros Llanesbynydwy. Rhys wedi dewis i yrfa ar draen yn arall yn rhannol i gael aros yn y fro Gymraeg. Y bygythiad i'r bywyd Cymraeg ydy un o rhesymau arweinio'r Rhys i'r byd gwleidyddol. Di hynny'n wir, Rhys? Mae hyn o, come on down! Ffion entri. Ffion yn sgwennwr creadigol llawrydd. Ffion wedi gadael yr ardal yn 19 oed, astudio yn Llundain, byw yn Ffrainc, nôl ym Mro i Merthyr yn Hen Draw Llun ers 2 blynedd, a Ffion ydi awdur y nofel wych gyda llaw i nofel gyntaf Cwlwm, sy'n berthnasol iawn i'r sgwrs yma. Heddiw, beth athon ni Ffion? A hefyd ar y llwyfan, Ifan Llywelyn, uwch awdur masnachol yn Llundain. Ifan wedi fagu'n llun yn iaith y nefoedd fel Ffion. Mae'n anelu am Lundain yn 19 oed, ac yno mae'n gweithio yn y cyfryngau newyddion o'r byd marchnata. Mae'n lys gennyf naturiol i'r Gymraeg yn Llundain, a mae Ifan wastad yn ceisio codi ymwybyddiaeth o'n diwylliant amhrwysiadu. Ifan, da ni ar y fynd i ddalen? Da ni'n iawn, da ni'n iawn. Felly, mi awn ni iddi yn weddol handi, a mae daflu hon i mewn yn gyntaf. Gora Cymro oddi carta trafodwch. Ffion, eich ti gyntaf. Yna fe i cwtio mewn, dwi'n meddwl. Dochr di ar y set? Na, o'n eich, ie. Diolch i hwn. Helo. Ie, hon. Dwi'n meddwl, i fi'n bersonol ti, mae'r ateb di newid. Dwi'n meddwl fel i fi pan eisiau ffwrdd ti. Dwi'n meddwl, ella bod pobl yn gorfod ar ei gorfod Cymro di gartra, ond dwi'n meddwl bod o'n fuddiol iawn i rywun fynd o di gartra. Yn sicr mewn, agor meddwl rywun i ddysgu lluniannau eraill, ffordd eraill o feddwl, ond yr amlwg, y peth ydy cael pobl yn ôl. Ond ers talwm, o'n i'n weld o'n eitha anodd ateb y cwestiwn yna. Fel dwi wedi dod yn ôl, dwi wedi sylwi. Dwi'n meddwl, mae angen pobl yn ôl, does, yn enwedig pan mae'r iaith Gymraeg yn dan, dwi'n pethau ddim yn, dwi'n pethau mor syml o hynna, a mae yna ofyn i bobl fod yn ôl, a dwi'n meddwl erbyn heddiw bod fi'n eitha cytuno efo hwnna, dwi'n sicr yn meddwl bod angen mynd i ffwrdd, ond bod angen y pethau i fod yn ôl hefyd. Felly does ti nôl, o'na elfen o, a dwi'n eisiau rhaid y geg i, o'na elfen o gydwybod yn pigo. O'na ti'n teimlo rhyw gyfrifoldeb naturiol teg at yr iaith, gafod chi di sôn am yr iaith. O'n sicr o hwnna'n rhywbeth, dwi'n gwybod sut ti'n teimlo ar enghraifft, ond mae yna wastad rhywbeth yn pigo roed, rhywbeth yn y gwyddwybod sy'n deud i rhywun dod yn ôl. Does am sy'n atab oedd yn byd a sy'n ein bethau, dydym yn ddi a gwyn na di, ond yn sicr fel Cymru, achos bod hi'n iaith leiafrifol, da ni'n dod o ddiwylliant leiafrifol sydd angen i warchod. Yn sicr mae yna beth yn pigo ar y gwyddwybod drwy'r amser. Mae hynny'n beth da i ryw raddau ydy, achos gynna ni rhywbeth da ni eisiau warchod. Ond eto ar ôl dweud hynny, mae'n siŵr bod chi'n gallu warchod o yn llefydd eraill hefyd. Mae angen y ddau, does? Mae angen y ddau beth digwydd, achos ni'n bod yn gaethdig ac aros yn yr un lle chwaith. So balans ydy am ni. Balans. Ifan, yr un cwestiwn i chi, mae'n microffon yn dylai? Na fo. Ie, mae'n rhaid fel yr un berson Cymraeg ar y cwbl sydd ddim yn byw yn Cymru. Mae'n rhaid i ddweud, na dwi'n rili yn gweld gwerth bod yn berson
Cymraeg sydd yn siarad Cymraeg, sydd ddim yn byw mewn gymuned sydd yn siarad Cymraeg. Mae o mor werthfawr gallu'n dallen i'r byd. Dwi'n meddwl fel Cymru Cymraeg, da ni'n da iawn yn dweud yr storis yma wrth ein gilydd, amdan ein cymuned, amdan ein hanes, ond da ni ddim yn da iawn am dweud y stori yma wrth bobl sydd ddim o fewn gymuned. A dwi'n meddwl, fel person Cymru Cymraeg sy'n byw yn Llundain, dwi'n gweld hi'n bwysig mod i'n deud y stori yna i'r bobl sydd ddim yn rhan o gymuned, pobl sydd yn nhw'n syniad am yr Eisteddfod, hyd yn oed am yr iaith Gymraeg. So dwi'n gweld, mae mor bwysig cael pobl Cymru Cymraeg yn y byd sydd yn ehangu ein hanes, yn ehangu ein diwylliant gyda pobl sydd yn syniad amdan beth sydd ddim ymlaen fo. Wyt ti'n gweld y gyfraniad di yr un mor werthfawr yn Llundain a petai o petai ti'n byw yma hyn o hyd? Wel, mae'n beth fel, cos yn ben hun, ifanc fi, ond yn Llundain, yr hogyn Cymraeg yna dwi. So mae o mor... Dwi'n meddwl bod yn mor werthfawr gallu bod mewn ardal smygu, mewn good nos, a troi at sy'n dweud, na, fel, ges i'n addysg i gyd yn iaith Gymraeg, dwi'n siarad Cymraeg efo'n ffrindiau, dwi'n siarad Cymraeg efo'n heulu, a mae pobl yn sbio ar chi fatha bod chdi'n ymwallio. Fel, iddyn nhw, mae siarad Cymraeg fatha rhyw party trick. Fel, oh, can you tell that like really long place name? A ti fel, Canwyr, o'n gweindig o'r gerig yn drofus, gampus, a ti sy'n laru. Fel, mae mor bwysig gadael i bobl tu allan i'r gymuned wybod, bod yna llawer mwy i bobl Gymraeg na y ddau goch, na the valleys. Fel, da ni'n bobl sydd efo jyst diwylliant cyfoethog, hanes cyfoethog. A dwi'n meddwl bod mor bwysig gael bobl allan yn y byd yn ehangu'r yn gallaf. Gwych, oedd hi'n gres cael dysau'r pwynt. Rhys, ti wedi swyddo llawer iawn o faich dros y misoedd a'r blynyddoedd diwetha o ran hawl i ddiw adra, o ran tynnu sylw at yr hyn sydd yn digwydd ar raddfa gyflym iawn yn y cymunedau gwledig. Felly, wyt ti'n swyddo'r baich mae Ifan yn ei ddisgrifio mewn ffordd gwahanol iawn. Ia, dwi'n teimlo lot o'r ydyn nhw. Fatha rhyw fath o gwestiwn bod dwi'n swyddo'r baich, dwi'n sy'n gweld o fwy fatha rhyw ddyletswydd os liciwch chi, achos o gael magyn mor fan a gweld y pentra'n newid gyda'r amser ac yn fwy Saesnig. Chi jyst yn teimlo fel, os na sy'n bobl o gwmpas i Gymru Cymraeg yna'n pentra ar ôl, ac mae hwnna wedi bod yn boen i mi erioed, ond dwi wedi bod yn un sy'n ddim yn dyheu fod yn eitha lle da i mi glwad y Gymraeg. Mae hynny wedi bod yn ffactor mawr i mi i fod isio aros yn ymro, a dyna'r prif ysgogiad yn y bon, bod fi eisiau cynnal bod yn rhan o bob sgwrs yn Gymraeg, ac wch chi, dydy o'n deithio ar sgafser at y Saesneg yn byd, ond eich sy'n ddim mor gyffyrddus y siarad y Saesneg, ond sicr mae'r cariad at y iaith yn ddysgu chadw fi adra, a rwy'n deimlad o rhyw, chi'n bod bod rhaid fi aros os na i, pwy neith, ac mae fod ar y gyngor Sir Gwynedd yn agored llygad, ac oedd rhyw ystadegau brawychus fel niferoedd sydd yn ysgolion cynradd Dwyfor, ond yna gwymp yn y niferoedd y dreian yn llai dros y ddegawd dwytha na sydd wedi bod, ac yn y ddegawd sydd i ddod, mae'n adolygon yna gwymp pellach o dreian yn y niferoedd o blant yn ysgolion cynradd. Ydych chi'n meddwl, mae hynny'n ei dangos i chi o faint o fregus ydy'n cymunedau ni chi de. Does yma modd ar fodi neb i aros adra wrth gwrs, ond mae'n amlwg, mae'r rhaid i gael rhai pobl bod wedi gwreiddio ni bron yn sicr yn ambyd ar ôl. Ond i'r cwestiwn yn ei hun, gwell cyfrodd i cartra i beidio, wel, mae'n bwysig hefyd, mae'n rhaid i weld y byd yn amlwg lle. Ac yn rhywun sy'n dylanwadu'n fawr rhaid i Saunders Lewis, a un o Lerpwl o hynta, ond petai o heb i enni Lerpwl falle, so ddim efo'r un weledigaeth a'r un genhadaeth yr o gynnar o lle. Wedyn, mae yna werth mawr yn rheini sydd yn mynd o'r cartra ac hefyd yn dychwelyd. A mae ffio'n yn o falch bod ti dod yn ôl yn hys llawer o gyfeillion eraill. Wch chi ddweud y modd yn gweld rhaid dychwelyd adra ar ôl cael profi a cael blas yr ddinasoedd o Llundain a bob math. A dwi'n falch bod wedi agor efo hwnna, achos mae'n amlwg, mae'n gwestiynau mawr o ran y blocia adeiladu o ran
seilwaith cymdeithasol sydd angen i bobl ati dod yma ar ran tai, ar ran gwaith, a ni'n gwybod beth yw'r sloganau. A sa'n fwy atach chi, mae rhywun wedyn yn gorfod edrych ar y pethau cyn hynny, enghraifft, y ddarpariaeth yng nghefn gwlad. Nes i rannu llun ar Twitter chydig o ddyddiau nôl o system reilffordd oedd yn bodoli yn y 60au, lle fysa ti wedi dal tren o Fangor i gael Steddfod ym Mhwllheli a fysa ti yma mewn dim. Erbyn hyn, mae'n cymryd 6 awr, ti'n gorfod mynd o Fangor i'r Amwynthig, lawr draws i Aberystwyth ac i fyny i'r Mhwllheli, newid y tren dwywaith. Mae yna gymaint, a fan ni'n sgwrsio chi'n dod i mewn, mae yna gymaint o dasg yn wynebu rhywun, mae'n gallu dyfygu di, ond mae yna fod naddu ar y mynydd yna sydd yn wynebu cymunedau, a mae Arfor yn un ohonyn nhw. Wedi sôn chydig am Arfor. Diolch am ofyn. O hwnna rhyw fath o gwestiwn, sori Sian, mae'n ddiwedd diwrnod. Ie. Neu di sôn am Arfor? Ga i jyst ateb y cwestiwn cyntaf yna, achos dwi'n meddwl na beth sy'n bwysig ydy ddim lle mae rhywun yn byw, ond i hunaniaeth nhw, a bod ni yn cydnabod erbyn hyn, bod yn rhywun sydd yn dod o Gymru, ddim angen rhwydrwydd yn golygu bod rhaid byw yng Nghymru. Da ni'n gallu bod yn gymuned Gymraeg, neu gymuned o ddi-Gymraeg, ond efo'r hunaniaeth Cymraeg yna'n perthyn i gyd. A dwi'n meddwl, mae yna potensial yn hynny. Mae yna potensial i bobl ddal fod yn rhan o'r gymuned, ddim yn gymuned daearyddol. Ond wedi dweud hynny, mae yna werth wrth gwrs, mae rhaid i ni gynnal y cymunedau daearyddol traddodiadol. Tra hefyd yn gweld cymunedau yn Nghaerdydd yn ffynnu drwy'r Gymraeg. Hefyd, rhaid ni fod yn barod i weld bod Cymru yn esblygu. Dyna di un neges dwi'n meddwl. Ond wedyn mae'r cymunedau daearyddol yn holl bwysig y cymunedau lle mae'r Gymraeg yn iaith fyw o ddydd i ddydd. A mae rhaid i ni fod yn gwarchod hynny llawer iawn mwy ac gwneud hynny drwy bolisiau llywodraeth. Mae'r ardal yma yn colli yr adran arian Ewropeaidd oedd yn arfer dod i'r ardal yma, oherwydd bod ni'n fanbar gwlad, oedden ni'n arfer cael arian Ewropeaidd. Mae hwnna di mynd. A felly mae rhaid i Llywodraeth Cymru sylweddoli bod rhaid buddsoddi yn gadarn yn yr ardaloedd yma mwyn gwarchod yr hunaniaeth Cymreig. Ac mae cynllun Arfor yn dechrau hynny. Cam a bychu'n iawn. Trwy'r cytundeb cydweithio mae Rhaid i Plaid Cymru wedi arwyddo efo Llywodraeth Cymru. Mae yna 11 miliwn yn cael ei neilltuo dros y 2 blynedd nesaf yma, tuag at geisio cryfhau cymunedau Cymraeg yr ardal gorllewinol, ardal Ynys Môn, Gwynedd, Ceredigion, Sir Gâr. Mae'r 4 awdurdod lleol yna yn dod at ei gilydd i rannu arfer dda ac i geisio annog entrepreneuriaeth a busnesau bach i dyfu. Cam a bychu'n iawn ydy hynna. Mae ymweledigaeth i a gweledigaeth Plaid Cymru yn dipyn mwy uchelgeisiol na'r hyn sydd ar waith ar hyn o bryd. Mae rhaid i ni gael rhanbarth wydyn i economi yn y rhan yma byd, yn y rhan gorllewinol. Mae'n gorfod cychwyn efo'r economi. Mae tai yn rhan greiddiol o bob dim hefyd, ond mae'r economi yn gorfod tyfu a datblygu. Ond ddim drwy gael cwmnïau mawr o'r tu allan o'r gyfeiriad. Ddim dyna di'r ateb. Yr ateb ydy adeiladu ar y cryfderau sgynnon ni yn yr ardal yma. Mae amaeth yn gryia, mae cynhyrchu bwyd angen bod yn sylfaen i economi'r ardal yma. Mae busnesau bach yn asgwrn cefn yr economi yn Wynedd. Mae nhw angen dipyn mwy o gefnogaeth mwyn datblygu. O'r ochr trafnidiaeth yn bwysig wedyn yn dydi. A gweledigaeth i a gweledigaeth Plaid Cymru o ran Arfor ydy ail-gysylltu y rheilffordd lawr y gorllewin. Fel bod ni yn dechrau cael cysylltu'r ardaloedd Cymraeg yma at ei gilydd. A'r bendithion economaidd sy'n dod efo hynny, ond y bendithion cymdeithasol hefyd. Ac drwy'r cytundeb,
mae yna arian ar gyfer gwneud rhywfaint o waith i weld be fysa angen enghraifft i ail-agor y rheilffordd o Fangor i Afon Wen. Achos sa chi'n agor Bangor Afon Wen, sa ti'n medru mynd o Fangor i Port, ymlaen i Aberystwyth, seisio wedyn, a cysylltiad bach arall o fanna, ond wedyn sa ti'n medru mynd o Gaerfyrddin i Gaerdydd. A cysylltu ni'n hynna'n ffordd yna. A pam ddim cael tren hydrogen? Mae rhaid i ni... Mae rhaid i ni fod yn uchelgeisiol. Mae pobl yn dweud, hynna beth yn ddigwydd. Pobl wedi dweud pethau felly am brosiectau yn y gorffennol. Pobl wedi dweud fi, fyna byth ysgol feddygol ym Mangor. Pobl wedi dweud hynny, mae yna ysgol feddygol ym Mangor. Mae'n agor i drysa recruitio pobl leol ar hyn o bryd. Felly mae rhaid i ni gael gweledigaeth, a gweledigaeth i ydy arfor gorllewin Cymru, cadarn yn economaidd, wydyn yn y iaith Gymraeg, a hefyd yn ddadlynu sy'n gymdeithasol. Ac i fi, mae'r gyflwyn cymdeithasol yna hefyd angen digwydd, a mae o'n digwydd, mae'n digwydd o fan. Mae'n digwydd yn Gaernarfon, mae'n digwydd yn Bwllheli, mae'n ddigon o bethau'n digwydd yn y cymunedau i fod yn falch ohono fo. Ac os di bobl eisiau bod yn rhan o hynny, gret. Os di nhw ddim eisiau bod yn rhan o hynny, fel hynny'n iawn hefyd, yn dydi. A maen nhw'n gallu dweud wrth bobl arall eraill ar y fo. Ond dwi'n meddwl, mae'r weledigaeth yna, peidiw na siarad yn hynna'n lawr, a peidiw na a bod yn och a gwael. Dwi yn wir yn meddwl na rhaid i ni adeiladu ar y hyn sydd yn digwydd. Dwi'n gwybod yn y digwydd yn bob man, a dwi'n gwybod fyna broblema, ond mae yna lot o arfer dda yn digwydd metra cymunedol, yn cymunedol. Mae yna lot yn digwydd. Gafylwn ni yn hwnna, a gnawn ni bethau efo'n gilydd ac efo'n cymunedau, a mi ddaw pethau wedyn coelio dyna beth. A dwi'n meddwl mae'r atebion yn aml, mae cymuned yn helpu cymuned, a dyna sydd yn codi calon rhywun. Yr holl fentra cymunedol sydd na erbyn hyn o lan uwchlyn i nefyn a sawl lle arall lle mae'r cymunedau yn perchnogi tafarndau, lle maen nhw'n prynu sawl ased yn pwysig iawn. Felly, mae eisiau dal yn dyn yn y pethau rhywun, mae rhywun yn gallu edrych ar y gwydr yn hanner gwag ac anobeithio, ond i esgob yna bethau da iawn yn digwydd ymhen y groes, gymaint o lefydd mae'n wych i weld. Ffion ei atach chi fo'r cwestiwn nesaf, os ti'n meindio, ydy'r ddarpariaeth yng nghefn gwlad Cymru yn ymateb yn ddigonol i anghenion a diddordebau pobl ifanc. A dwi'n gofyn i chdi fel rhywun sydd wedi dychwelyd yn ddiweddar. Swn i'n dweud ar y cyfan, ella na dydi o ddim. Mae yna lot o bethau da sydd yn digwydd, mae yna lot o fentra cymunedol, un ohonyn nhw. Dwi'n ben o Plas Carmel sydd yn fath gyffroes iawn. Dwi'n meddwl bod yna ddiffyg llefydd jyst i bobl ifanc, fatha oed fi neu iaith ydyn dwi'n 30, jyst i gyfarfod a gallu gwneud rhyw fath o weithgareddau sy'n wahanol i jyst mynd yn dafarn yr enghraifft. Mae yna drawstoriad o bobl, does? Mae pobl yn wahanol, dydy pobl yn eisiau gwneud yr un pethau. Pethau oedden ni'n gwneud yn Plas Carmel, fatha gweithgareddau, oedd yn digwydd Mare, ydy'r Mare Llywelyn, ydy'r swyddog addysg y gwirfoddoli yn Plas Carmel, mae'n wych, a lot o bethau oedden ni'n gwneud. Oedd pethau fatha gweithio printio sgrin, arnosweithiau, clwb darllen, pethau diwylliannol, mae'n pobl efo mwy o ddod, pethau fysa chi'n dieddol o wneud mewn dinas mewn ffordd. Dwi'n meddwl bod yna ddiffyg pethau fel yna. A dwi'n meddwl hyd yn oed, ddim bod fi'n trio, dwi'n gwybod Plas Carmel, dwi'n efo os fel yma, o ran be oedden ni'n gynnig. Go Plas Carmel. Ond fydda hyd yn oed, cynigion gwahanol ar y fwydlen, jyst pethau gwahanol, dwi'n meddwl. Diolch yn dweud bod beth sy'n yna ddim digon da o gwbl, mae yna jyst trawstoriad o bobl yn bwysig bod yna bethau sy'n ateb i be mae pawb eisiau, ddim bod chi'n gallu plesio pawb efo ddim pryd, ond dwi'n meddwl sicr bod yna bethau bach felly, ond yn amlwg, lle ddim beth o wrth i gilydd bydd yn pen dyn, mae hynna'n anodd. Trafnidiaeth yn rhywbeth yn sicr sydd byddwch chi'n byw yn uwch mynydd. Diolch yn bodoli. No. Mae yna un beth sy'n cael dydd, ond
Ie. Ond mae'n rhan o'r seilwaith yma, da ni'n sôn amdano. Ifan, be amdano chdi yn y cyfnod yma yn dy fywyd rwan, enghraifft, fysa na ddigon i dyddenu di nôl? I'r ardal, ti'n cael gweld wedyn cyfnod amdano? Ia, chyndig hynny, so ddim digon digwydd yn rwan yn Henllyn i ddenu fi nôl. Fel rhywun sy'n byw yn Llundain. Dwi'n meddwl fel gymdeithas Gymraeg, mae gennym ni ddipyn i wneud os ti'n 40, os ti yn y brifysgol yn Nghymru, mae'n lwyth i wneud. Wedyn, mae ugeinia jyst fatha rhyw wasteland, sa'n ti'n byd i wneud, nes wyt ti wedi priodi, nes os ti'n ti blant. Wedyn, mae yna llwyth o bethau chdi'n wneud efo dy deulu ifanc. Llwyth o bethau. Lle, os ti'n dweud ugeinia, os ti'n berson ifanc, os ti'n berson sydd yn penderfynu peidio priodi, berson sydd yn penderfynu peidio gwlad. Beth sy'n eich chi ma'n gen gwlad? Dwi'n llawer o ddim byd, i fod yn onest. Ie, Cytuno fo hynna, dwi'n meddwl yr pobl yna, ni'n sôn am pobl oed i ella iengach sydd ddim wedi profi o ddim efo plant. A mae'n atyn iawn, mae'n ddiffyg, mae'n fath o gap mae pobl yn profi ag y plant ella yn iengach, mewn cefn gwlad, ac dyna di'r cam naturiol nesaf ella. Hynna sydd o'r gof. Dwi'n meddwl, mae'r ddarpariaeth mor... Fysa ddim digon i wneud yma, felly ti'n heneiddio gymaint... Ti'n heneiddio lot nes o ddim, yn nghefn gwlad o gweithio yn ein nas, fel... Fath o beth hyn. Ond mae'n meddwl, os dwi'n Llundain, dwi'n gwybod bod rhywun yn ganol i 40 mewn ganol glwb nos, dwi'n meddwl dwywaith. Lle yn Henllyn, os dwi'n ganol i 40, fel os gen ti'n plant, os gen ti'n fel staws, fel... Mae hwn sy'n hefo hynny chdi. A mae hwnna'n fwlch felly fel wyt ti yn weld o. Rhys o'n i sôn am yr ysbryd cymunedol fel cynghorydd Llanys Llyndrau, mae'r Plyn enghraifft o griw o bobl ifanc, llawer iawn ohonyn nhw yn bobl ifanc, dod ynghyd a di dweud, hei, allwn ni'n colli hwn, da ni'n dibrynu hwn a mae'n mynd i fod yn dafarn cymunedol, am hwnna'n enghraifft o eto gymuned yn arfogi hun. Yda ni wedi bod yn ara deg, Rhys, dwi'n meddwl am y fic, di gwneud hyn 40 o flynyddoedd yn ôl, a dim ond rwan mae'r gasad eira i weld yn tyfu. Dwi'n meddwl bod gynnau roedd yn Steffan Rwys o fewn chwilog, sydd Madryn, sydd rhyw gan llath yn y lôn, a wedyn mae'r plu wedyn lle sydd rhyw gwta milltir rhywbeth felly. A wedyn mae hi'n sefydliadau Cymreig, sydd y Gymraeg ydy'r iaith yno, a prin o geisio byd arall, sydd ti'n geigs sydd yn geigs Saesneg neu byd felly. Mae'r Gymraeg yn diwylliant yn gry yna. Ac yr un sydd yn horfi hi ydy, bwyty na ddim yn cymhwyso rheol iaith y Steddfod, neu y fath, sydd mae'r sefydliadau yma cymdeithasol, y plu, ac hefyd y Madryn yn gweithredu drwy'r Gymraeg. Ond ni'n fodlon wneud hynny efo sefydliadau eraill sgynna ni yn y cymunedau Cymraeg, fel yn y bwysicau ysgolion enghraifft. Mae Gwynedd enghraifft, mae gen nhw ysgolion, ond yn Nghaerdydd mae gen nhw ysgolion Cymraeg penodedig, lle mae bob pwnc yn cael ei ddysgu drwy'r Gymraeg, efo Saesneg wrth gwrs. Ond yn Gwynedd, da ni'n gweld yn dda bod angen gwneud hynny lle de. Da ni'n gweld heddiw, dwi'n wsos neu gwir, y gwerth sydd yna o'r rheol iaith. Ond eto fydd, da ni'n gweld gwerth o mestyn hwnnw drwy'n sefydliadau, drwy'n bywydau bob dydd. Ac mae'r rhydrwydd i wneud hynny'n arbennig rwan yn cymunedau ma'n llun ac Ifionnydd. Neu fydd i'r hwyr, mi fydd i'r hwyr. Fydd na ddim cyfiawnhad i gael sefydliadau Cymraeg pan na fydd na ddim Cymru yma i siarad ti. Ac os na nhw'n ei weithredu ac ymestyn y rheol heibio'r Steddfod yn gyntaf o'r modd, mi fydd i ar ben yn yr dwi wir yn credu nid ydw i'n optimist mawr, mae'n anffodus, dwi'n gweld ti'n fyd sy'n hwnt. Wyt ti'n gweld ti wedi mynd heibio'r unwaith awr o'r ddeg? Mae'n agos iawn i fi. O'n i bai bod ni'n mentro i sicrhau bod y Gymraeg yn cael ei ddyrchaddu mewn holl sefydliadau yn y broedd Cymraeg. Sicrhau bod y broedd Cymraeg yn gwbl ddiogel. Wedyn, mi fedrwn ni, dyna'r unig ffordd o gael dyfodol i ni mewn ffordd. Os oes awewyr yn y cymunedau, os yw'r sefydliadau ni yn Saesnig neu'n ddwyieithog, da ni'n mynd i golli tir, a os yw'n dwywaith o hynny. Wedyn, rhyw drywydd yna sgynnig yn ei dweud effeithio moel gyna
ysgolion cynradd, sydd yna gwynt yn y disgyblion sydd fanna, lle hefyd faint sy'n allfudo o'r groed Cymraeg, mae'r ystadegau'n amrawlychus, a mae'r ganran o'r ifanc sy'n dod nôl yn isal o gymharu â'r ganran sydd mewn oed. Da chi'n rhoi bob dim at ei gilydd, da chi'n meddwl, fedar na fod dyfodol, ond mae'r census yn dweud ni, ddim yn edrych yn rhy dda. Wedyn, os nad da ni'n mentro wan i gael y sefydliadau yn rhai Cymreig, mae'r rheoliaeth nid yn unig yn ysteddfod am wsos, ond yn hob wsos arall o'r flwyddyn. Dyna sydd yn angenrheidiol bellach, yn sicr yn y broedd yma. Rhys yn bendant i farn, Sian, yda ni fel Cymru wedi bod yn ara deg i arfogi hynna, i arfogi cymunedau, yda ni wedi bod yn ddibynnol ar rhywun arall i wneud rhywbeth wastad. Falle bod ni, ond mae'r metro cymunedol yma wedi cychwyn yn ôl yn y 70au da ni'n ymwybodol o antur ail haearn a gweledigaeth fawr cael clws. Mae'n enghreifftiau antur o'n fawr ydy bod yn gwneud gwaith ardderchog am flynyddoedd. Yn sydyn ac yn dda, mae'r cymunedau eraill rwan, a mae 33 o'r mentra cymunedol yma yn Wynedd yn does, a mae yna lansiad fori cymunedoli, di enw'r rhwydwaith ohonyn nhw'n dod â hyn at ei gilydd, fel bod modd dysgu o'r profiadau yna a rhannu yr arfer dda. Mae'n wych gweld hynna, a dwi'n gwybod os ydi o oherwydd y cyfnod clo. Dwi'n meddwl falle bod cymunedau wedi gorfod dod yn fwy hunan gynhaliol am gyfnod felly, mwyn cefnogi i broedd a'i cymunedau, pobl bregus yn y cymunedau, a bod hynny wedi esgor ar mwy o feddwl am werth y cymunedau ni lle. A mae yna gymunedau, be da ni wedi bod yn lansio os yma hefyd ydy yn i Cymru, sydd eto yn ffrwyth gwaith y cytundeb gweithio. Mae yn i Cymru yn ceisio rhoi y gryn yn nilod cymunedau i ddyfeisio cynlluniau ynni adnewyddadwy yn i cymunedau hunan, mwyn pweru cartrefi, mwyn bod yn llawer fwy gwyrdd a peidio dibynnu ar y cwmnïau mawr allanol a peidio dibynnu ar y gryn ac yn y blaen. Felly dwi yn meddwl bod na werth mewn grymuso y cymunedau. A dwi'n meddwl bod un o themau arfor i fynd yn ôl at hwnna, yr arfor sydd wrthi ar hyn o bryd. Un o themau yma ydy ceisio helpu cymunedau i fod yn fwy gwytyn yn y ffordd yna, i fod yn gwneud pethau drosyn nhw hunan. Ac dwi yn meddwl bod isio efelychu yr hyn sydd yn digwydd. Ac o ran Gwynedd, mae Gwynedd gymaint ar flaen y gad i gynghora sir eraill. Mae digon hawdd beirniadu cyngor Gwynedd dydy, ond sa'n ni'n cael polisi iaith debyg i un cyngor Gwynedd mewn siroedd eraill ar draws Cymru, mi fysa hynny yn helpu greu gofodau Mae rhywun yn ymwybodol, yn yr ardal dwi'n byw yn y Felin Heli, a mae gymunedau gwmpas Felin Heli sydd mae pobl yn gweithio yn y cyngor sir a maen nhw'n byw yn y broedd o gwmpas. Ac mae'r hyder sydd yn dod o weithio drwy gyfrwng y Gymraeg yn ei gwaith bob dydd i trosglwyddo allan i'r gymuned. Ac mae'r hyder yna angen cael ei efelychu. So ni mond i gweld hynny'n digwydd yn y siroedd yn y gorllewin yma. Mi mydda hwnnw jyst yn ei hun yn gallu gwneud byd o wahaniaeth. Felly, mae yna bessimistiaeth oes, a mae eisiau bod yn hollol realistig am beth yw'r sefyllfa. Ond dwi yn meddwl hefyd, mae eisiau i ni beidio, mae hynna'n gallu bod yn beryg dydi. Achos os ti'n mynd yn rhy pessimistaidd, wyt ti'n mewn peryg o'r ei o'n a fod, a wedi pont trio wneud dim byd. Wel, wrth gwrs, mae yna bwynt mae'n trio gwneud. Mae'n bwysig bod ni yn gwneud, a da ni gyd yn cael yn dyrru i fod yn trio gwneud y gorau fedrwn ni o dan amgylchiadau anodd iawn, o dan amgylchiadau lle dydy'r gwera cywir yn dyna ni yng Nghymru,
o dan amgylchiadau lle mae austerity, cymder mawr wedi bod yn taro'n gwasanaethau cyhoeddus ni ers gymaint o amser. Mae'n heriol iawn yn dydy yr amgylchiadau da ni ynddo fo, ond cymryd gobaith o'r hyn da ni yn weld, y pocedi bachod sydd yn digwydd o'n gwmpas ni, a'r bwrwm ifanc sydd yn digwydd yn Rhodd ac yn Arfon. A sy'n byw yn yr ardal yna, a dwi'n gwybod na un pan fechan o Gymru ydio, ond pan ddim yn efelychu, pan ddim rhoi cefnogaeth i hynny wedi digwydd, fel bod y profiad dinesig yn gallu digwydd yn y gorllewin hefyd. Dim i ddweud gradd yn amlwg, ond bod na gyfleon i gael profiadau ifanc dinesig yn yr ardaloedd yma hefyd. Sori am mynd ymlaen, ond fedrwn i siarad am. Ddim yn gwybod. Ti'n sôn yn fanna, a dwi'n gwybod am yn Iogwen yn y Bethesda yn enghraifft, mae'n syml dydy. Maen nhw'n defnyddio'r afon i gynhyrchu trydan. Mae bynnag elw maen nhw'n werthfawrogi yn mynd i brosiectau cymunedol, mae o'n wych. Ond yn yr ardal yma, enghraifft, yn milltirodd o'r môr ar arfordir sy'n ti. Does gan ddim hawl i wneud dim a gwely'r môr. Felly, da ni sôn am y blocia mawr yma eto o bethau sydd ddim yn mynd i gael ei symud dros nos. Ac os ti'n gwrando Rhys, dydy'r dros nos sy'n ganddo ni. Na, dwi isio am i Bryniaeth i Gymru fory nesaf. Achos dwi isio i ni gael y pwera yna. Da chi'n sôn am yr arfordir a stad y goron sydd diar rhan fwyaf arfordir Cymru sydd yn gallu llesteirio wedyn, datblygu, defnyddio yr ynni fedrwn ni gael o'r llanw ac o'r môr. Mae'n llesteirio hynny yn fawr iawn yn dydy. Ond mae yna haul yn benthyg does. Mae modd cael paneli solar, a mae yna wynt, a mae yna ffyrdd eraill yn cwmpas i. Ond yn y pen draw, os da ni wirioneddol isio cael yr weledigaeth ma'n fyw, y Gymraeg yn byw, mae rhaid i ni gael bod yn wlad annibynnol hefo y pwera iawn wedyn mwyn gallu creu economi sydd yn dydnaws am gwerthoedd ni, mwyn medru creu gymdeithas sydd yn dydnaws am gwerthoedd ni, sydd yn gynhwysol, sydd yn groesawgar, sydd yn ofalgar. Mae'n anodd gwneud hynna pan mae gen ti y pwera yn Llundain ac efo set o werthoedd hollol wahanol i'r un da ni ddeisyfu gweld ar waith yn fanna. Mae yn anodd, ynddi, ond pidiw na digaloni, a mae pethau gallu newid dros nos yn wleidyddol hefyd, a mae rhaid ni fentreisio weithiau, a newidiadau alla olygu bod ni'n gallu cael mwy o'r ymwneud, ac yn y pen draw yn arwain y ffordd at ni fod yn annibynnol. Champion, Fion, sut ydych chi'n dod ar swyddi Gymru na dro? Ti'n mynd i gael ysgrifennu o'r mawr yna. Fion, ni'n mynd i ofyn, ond o ddifri, da ni'n sôn am y pethau tymor mawr, tymor hir, tymor mawr. Be fysa chdi wneud yn ymarferol? Ti wedi sôn am dy brofiad ni'n Plas Carmel enghraifft. Be fysa ti yn licio petai ti'n gallu, petai na gyfle i chdi wneud rhywbeth bach, neu sut fydda ti'n yn gwella'r profiad o ddod yn ôl, yr un profiad wyt ti wedi bod drwyddo fo, beth fysa ti'n gyflwyno, beth fysa ti'n dechrau, beth fysa ti'n rhoi y blocia bach ma da ni wedi bod yn sôn amdani? Dwi'n meddwl, bod prosiectau cymunedol, dwi'n meddwl bod yna werth, fel ydych chi'n dweud, pan maen nhw'n mynd yn ôl, pan maen nhw'n gallu gwneud gwahaniaeth fel a dod at ei gilydd mewn prosiect cymunedol, dwi'n meddwl bod yn werthfawr iawn i lot o bobl. Mae yna syniadau newydd, mae yna gweithio efo pobl sydd yna'n barod, fel yn hartnar i Coco mewn Ffrancwr yn meddwl dod i mewn i gymdeithas reit Gymreigaidd yn ar y darwn a'i chlynydd. Mae pobl wedi bod mor groesawgar, ond mae'n beth hyfryd hefyd o gael rhywun i mewn i'r gymuned yna, ac yn amlwg mae'n dysgu Cymraeg, mae'n neud yn wych i fod yn onest. Dwi'n meddwl bod gallu na i ddod at ei gilydd i greu be da ni eisiau weld yn ymlaen. Mae'n hawdd i wneud, pan mewn cymuned mor fach fel yna, so gynnwch chi roedd y Plas Carmel, da ni'n mynd i fel ucha yn aml hefyd, mae'n gwneud gwaith mor anhygoel yma. Criw ifanc sydd yn tyfu llysiau ffrwythau hun ac gwerthu nhw i bobl. Mae hwnna'n yn hyfryd o syniad sy'n nhw fanna, dwi'n mynd i'n gallu hefyd. Mae fan o'n le hyfryd i fynd, a mae o'n
Mae'n rhyw deimlad chydig bach yn wahanol yna sydd yn hyfryd i fynd yna, mae'n cadw'r naws cefn gwlad yna, mae'n hefyd efo'r meddylfryd chydig bach fwy agored, mae rhywun yn gallu mynd yna rhywun ei hun a darllen llyfr ac o'r coffi a ddim pobl yn ddechrau wirio yn y lle, fatha pobl yn ddechrau wirio yn y lle sy'n droffi'n bydd yn ddefnydd. Ond jyst creu yr sefydlwyr pethau bach fel yna, dwi'n meddwl, efo'n gilydd yn hytrach na cael pobl, i ddod at ei gilydd i greu rhywbeth, dwi'n meddwl, mae hynna'n merchor iawn, rhywbeth sy'n hawdd i wneud mewn cymunedau mor fach ydy, yn hytrach na bod yr un bobl yn gwneud yr un pethau. Mae hynna wir yn unrhyw gymuned ifanc bach neu fawr sy'n byw mewn cymuned anferth o bobl sydd yn gwneud pa bynnag gymuned wyt ti'n rhan ohoni fasol. Ia, mae'n rhaid i ddweud, fel oedd yn sôn cynt, fel mor lodd o Llundain, ti'n dewis y gymuned, le ti'n creu gymuned, pwy ti'n gweld o ddydd i ddydd wythnos, lle yn rhan gwlad, pobl sy'n bwyd nesaf i'r gymuned ni, os ti eisiau cyfarfod ffrindiau sydd rhyw awr a hanner i ffwr, mae'n cymryd dipyn i gyrraedd o. So mae'n werth i ddweud, so y cwestiwn yn wreiddiol oedd y pethau byd yno i gael ei gofel... Y pethau bach. Wel, i ni'n bersonol bar hoiw yn gydwylod fysa hynny. Ond i sôn yn Fe hyn yn digwydd cyn dolyg, pan ddim, do? Wel, union, ond y pethau, o ddech bod yn yr unol gyfeillio, chi'n gael talu 10,000 i symud i Oklahoma, ysgrifennu beth chi'n siŵr. Mae yna yr talu yma, Sesiwn yn Alaska, sy'n gan i'n symud nôl yma, yn amlwg hynna ddim yn beth sy'n actually digwydd yma am hyn llun. Ond i ddenu bobl ifanc sydd yn dyfodol ffwythlor a bobl sydd yn ac yn wedi efo rwan gyda chi'n gweithio o adra, sy'n mwyn lle yn y byd gyda chi, os ydych chi'n gweithio adra, i ddenu bobl ifanc yna i ben llun. Dwi'n meddwl jyst bach o gyffro fel mwyn bod mor braf yr wythnosa ar y misoedd weithio yma, i weld pen llun yn dod yn fyw gyda cyffro yr Eisteddfod. Mae pobl maen nhw'n gallu gwrthryfu ar nos lun i ni ymarfer ffwr. Maen nhw'n mynd i'r cyfarfodau trefnu, fel wedi bod mor braf dros y misoedd weithio yma, i weld bod nhw'n gadael adra i fynd a gwneud rhywbeth, hefyd bod yr Eisteddfod ar y gwell. A dwi'n meddwl, mae'n rhywbeth sydd wedi bod ar gocheth mor hir ers fel blynyddoedd, tra ni'n byw yma, lle dweud fel oedd hi pur anaml os ydych chi'n gadael gartre ar nos lun i wneud dim byd. Fel, ti'n mynd i dy waith, ti'n cyrraedd adra, a na ni, ti'n di ymarfer cwr, eich ti'n di eglwys. Mae'n mor braf, bod pobl yn dangos yr egni yna, wyt ti'n neud rhywbeth? Wyt ti'n meddwl bod yr egni yna'n parhau? Rhys, ti di weld oedd y hun yr egni a'r cyffro sydd wedi bod, a mae pob yn dweud y gair gwaddol i'r steddfodol o hyn. Ti'n gobeithio bod hwnnw wedi glannu rwan, bod yr ardal wedi cael cyfle i edrych ar ei hun. Dyna sy'n ni'n obeithio bod yna'n byd arall hefyd gweithio chdi. Dwi'n gyda Busnes, ond dwi'n sy'n dod o lanwad nawr wneud i gyda'r Jones, ac mae gen i fo ysgrifennu wyllus i barhau de. A hyn mae'n dweud ydy, does o neb. Beth sy'n wedi sbardun o'r wyllus mwynhau'n byd ydy, pan mae rhywun yn gweld i bedd yn agos. Geiriau Gerallt yn dywan ddyn, bedd yn agos, ond y beddau yn wigion, beth o'n drio ddeud oedd, mae'n diwan i'n agos, ond pwy sy'n cwffio dros ti, pwy sy'n wedi frwydro dros dyrchafu'r Gymraeg ym mhob agwedd o fywyd. Da ni'n gweld sy'n fan o'n Steddfod, a da ni'n mynd decsid i bod am dyrchafu am wsos. Y cwestiwn sy'n rhaid sy'n diddordeb yn y rheol iaith yn Steddfod, yn beth am tu hwnt i'r Steddfod, am 51 wthos o'r flwyddyn. Mae'na sefydliadau fel ysgolion yng Ngwynedd, ac ymhellach yn Môn yn y gystad, tydyn nhw ddim yn ysgolion Cymraeg penodedig. Mae'r Iglod y Basg yn ysgolion Basgeg penodedig. Pob pwnc yn cael ei ddysgu drwy'r Basgeg o ddeithwyr y Sbaeneg wrth gwrs. Da ni'n gwneud hynny yng Ngwynedd, ond mae yna sawl beth arall ydi awdurdod lleol ddim yn gwneud, a mae hynny'n boenus. Enghraifft, mi fedar rhywun reid amod lleol ar dau newydd, i gyd siarad hyad yna, neu gyfamod yn atom yna bod yn dau ha, mi fedar rhywun reid amod medr iaith ar y byd, ydy hynny ddim yn dod cyfraith. O rwsyd, da ni'n cael rhyw gyndynrwydd i wneud hynny hyd yn oed yn yr ardaloedd Cymraeg. Wch chi, yn wlad a Lloegr, tydi rhywun ddim yn gorfod cael polisi iaith i ddyrchafu Saesneg. Mae'n gwbl di gwestiwn. Ond, wch chi, mor betri sydd da ni'n Nghymru, yn ei chadarnleoedd i ddyrchafu'r iaith, a mae hynny'n boentog. Ond dwi'n fawr obeithio fydd yr ysbryd
Bydd yr ysbryd mewn steddfod o yr holl harddu a'r brwdfrydedd dros fro, bydd hynny'n cario wan ymlaen, ond mae'n defnyddio'n hegnion i osod polisi, i osod cyfraith, i orseddu, i ddyrchafu'r Gymraeg. Mae hynny'n anghenraeth. A dwi jyst yn gobeithio bod i'r steddfod fod yn wers. Gwers, felly, eisteddfodol. A da ni wedi mynd i sawl cyfeiriad, da ni wedi cosi'r ochr ambell i bwnc oherwydd mae yna blociau mawr iawn, fel da ni wedi dweud o bethau sydd angen digwydd i ni allu sicrhau dyfodol. Felly, ambell i gwestiwn fydda yn gret, os gawn ni. Mae yna law i fyny yma na'n barod. Richard? Ie, diolch yn fawr Aled am y cyfle i ofyn y cwestiwn. Ac mae'na deryg yn gofyn yn cael ei ddech, yn gwybod iawn gan ofyn. Dwi'n gweld cael ateidiau mewn gwirionedd i'r cwestiwn sut da ni'n cadw pobl ifanc yn nghefn gwlad. Ni'n sôn am y iaith yn y blaen, ond i gadw'r iaith mae'n rhaid i gadw pobl ifanc, a da ni'n gadw pobl sydd yn magu plant yma. Mae'r ffigyrau, ac yn dweud, yn dyn nhw yn erthyll. Mae'n yn erthyll, a da ni'n gweld diffyg a diffyg a diffyg. Cyntaf ar ffarmio'n cwestiwn a ffarmio'r gwead, fe fan hyn o'r wyth, hyn o'r hyn yn gyfred. Mae cwestiyniad yn un o'r ffermydd yn llun, yn y deuddeg hwnna sydd dryan, llai o ffermydd. 100% yn llai o ffarmwrs da mi, yn y 100% yna sydd. 100% bob un yn llai. Dwi'n byd ar y gwyliau am ysgaf ffernio, dra chi, nac am ysgaf fwy. Hwnna ddim yn iechyd o'n ifanc i gadw hwnna, o gwbl. Be da ni angen wneud i gweledigaeth o gynno ni a dweud gwir blynyddoedd yn ôl, yn ei falch o fod yn rhan o'n i fod yn ffen. Am unrhyw siarad, yn gweithio ar y cyngor o'r ydych, yn siŵr sy'n mynd o fynd i'r gyfer ysgwyd, yn beth i fynd, yn sôn am mentro llwyddo yn lleol, a chwiled yn lle da i ddyn. A creu diwydiant sy'n creu pobl ifanc i fod wrthi yn ati i wneud busnesau i hynna. A da ni ddim yn rhaid digon o gefnogaeth i hynny digwydd. Ni fydd sbar yn cyfer ddeall, a mae'n asadrodd ar gyn ifanc yn dweud, gael mlynedd yn ôl, saed, a sy'n dweud, sy'n dweud math o waith coed fy hun. Chapio mewn, beidio cyd ifanc yn dweud, a hanner blwyddyn dwi'n sy'n dweud amdano, i wneud i gwrs newydd o, dwi'n eisiau gwylio yn un. Mi nath o, mi'n dal yna, Dyna ni hefyd, o eisiau cael cynllunio, o eisiau ngwraig, sef o fath o'r nonsens, ni'r eswm, yn chi. A wedyn, neu o'na, a mae wedi creu busnes llywyrchus iawn i fyny, coeden dros gofynio, godran tegi, wedi cael busnes yn nhw. Ond mae'n posib i mynd ymlaen, ond dyna ni ddim digon, sy'n ddim cefnogaeth rhan o'r bosib ei busnes. A mae angen, dwi'n meddwl angen o. Un o'r pethau oedd ni siarad amdano amdano'r ffrindod, ni'n siarad am gyrru mewn cwrdd ac yn dweud, da ni angen diwydiannu cefnogaeth, dyna chi regi, sa'n hynna dweud rhywbeth. Ond mae rhaid i ni, o peth llun de, chydig o'n ymwneud yn ôl, oedd beth plwm, chi ma'n gynnyrs, hyd yn oed gwaith glor o siwain. O, ar un adeg. A da ni cael un o lawr, chi eisiau unrhyw beth o'n, unrhyw beth, fysa'n harnu, neu fel fysa'n chi'n gwydi, na gael o cewch i ddim. A Menter cymunedol, wy'n gry iawn o faith Menter cymunedol, sy'n gweithio, agos mae'n Menter ar ei anodd ein a chi'n gwybod, Menter cymunedol i diogau Menter yn ei gwynt cymunedol. Dyna ni'n gweithio, ben gan o saith yn cynio. Pam? Am bod o'n creu anharddu ni, anharddu weld gorau o hardwch ag eini. Wel, Cris, da ni yn fanna, fath i ni ohono'n creu 7 o swyddi gyda llawn. 7 o swyddi, llawn amser. Ond un mewn mynd, llai na hon, sy'n fan hyn. Llai na hon. A chi'n mynd o'n hyll ddyn. Dwi'n cael o chi'n mynd o. A mae'n werth 7 o swyddi gyda hyn, ydych chi dde. A dwi'n meddwl bod ni angen syniadau radical i hyrwyddo diwydiant. A diwydiant lleol sy'n reidio'n lleol. Dwi'n byddai'n mor i mewn. Dwi'n byddai'n iawn i ddweud. Ond pobl creu gwaith i hynna, am bod am degau o system wedi gwneud hynna. A un beth arall i gloi. Dwi'n gallu clont ym ôl am ôl dweud, o, da ni'n mynd o'n ysgol gwaith. Mae yna waith byr yna. Digon o waith i greffwyr, digon o waith yna. Ond i siarad am nyrs gymunedol ar y cael yma gyda. Mae yna ddiffordion yn y gwasanaeth iechyd meddwl na chredeg i hyn. Pobl dod yma yn gweithio'r siarter o mae'n cynnion, cael gwaswm gyfla yn y gwaith yn yr eich wedyn mae yna waith, am gwrs. Ond yn mawr o'n dweud, o, sa'n gwaith yn un bod.
Mae hi'n newid yr agwedd yna. Ma'r oed yma, hosiwch yma. Ond fe dwi'n cynnal y cwmni drama na'n ffora, ond i bai bod chi yma bydd wir ar hosiwch yn y cefla. Diolch. Mae ni felly gwaith yng nghefn gwlad a chreu a mentro. Ffion, ti'n sgwennwr llawrydd. Mae'n anodd yn dydi sefydlu dy hun a dechrau busnes yn nghefn gwlad. Ddim yn hawdd. Na, i fod yn onest, gynna i'n profiad o sefydlu busnes yn hun o ran yn llawrydd, achos es i Llundain i wneud hynny. Dydy'r swyddi yno, fel yna, ddim ar gael, os chi'n gweithio fel ddilynydd, neu os ydych chi eisiau bod yn byd mewn chata, neu os ydych chi eisiau gwneud chydig bach mwy o bres, neu mwyn gallu prynu tai sydd yn Plentyn. Dwi'n meddwl mae lot o'r swyddi da chi'n newid restaurant yn argyflogaeth sydd ddim yn gallu ffordio'r tai sydd yma, so mae'n amlwg broblem yn fan'na does. Pobl fawr iawn, da ni'n rili gyffwrdd ar llawer. Mae'r ffaith o fi wedi mynd i ffwrdd i Llundain ydy creu gyrfa iddyn hun am 10 mlynedd fel sgwennwr, sy'n galluogi bod fi yn gallu gwneud mwy o bres, achos bod fi'n dod o'r byd yna. O leia mae hynna'n gan bod fi'n gallu dod yn ôl yn gweithio yn llawrydd ac yn gweithio efo hanol pobl. Mae hynna wedi galluogi fi bod fi'n mynd i allu prynu tŷ, ond dim hynna di'r stori fawr nag mae hynna yn stori yn sicr sy'n golygu bod fi wedi gorfod mynd i ffwrdd i wneud beth o'n wneud. Mae'r pwysau tai wedyn ar ôl prynu nhw, mae'r hent, a mae'n anodd, wnaethon ni ddeud ar y dechrau na fydd yna atebion, Richard, a mae'n anodd i cael nhw, mae'n anodd i cael nhw mewn awr yn bendant. Dwi'n awyddus i gael cwestiynau eraill, mae yna law yn y cefn yma ni? Mae yna feicroffon ar y ffordd, dwi'n meddwl. Erin o ddeall sy'n mynd i ddod o ardal Busnes, a ni'n ffynnu pwysleisio o ffordd gymdeithasol gyda'r gwlad, yn jyst i ddech gael ei sôn amdano hwnnw, y ffemwyr i fe. Na chi fudiad, dylai gael ei gyfanogi fwy a fwy, achos mae'n greu bywyd cymdeithasol Gymreig naturiol. Be sy'n digwydd, yn jyst yn un polisi iaith nhw, ond maen nhw jyst yn naturiol yn troi i siarad Cymraeg, a dwi'n gweld e. Mae'r rhai di-Gymraeg yn gweld pawb yn cael hwyl ac yn dilyn y rhai Cymraeg ac yn troi yn Gymreig. Ac un pen arall o ran busneson, dwi yn credu'n gryf o dylai cefnogi busneson lleol, a dylai cynghorau sir y dechrau hynny, trwy'r busnes hynny, dim byd tu fas i ardal, os ydy ar gael yn ei hardal, dim edrych bob amser yn y peth ffata. Enghraifft, dwi'n mewn cyngor yn ardal Sir Gyfyrddin, fe bysau cyngor Sir Gyfyrddin yn prynu popeth allan gael o fewn Sir Gyfyrddin, byddai'n anhybu lot fawr o busneson bach. Fi'n credu bod digon y benter gael i gael yn Sir Gyfyrddin, mae digon o bobl yn gyda'n gwlad sy'n bodlon dechrau busnes, a mae rhai sy'n ar y cyfan yn llwyddiannus iawn a dylen ni bod llawer iawn o gyfnogaeth. Na ni, felly busnesau bach eto'r un grif a Richard, ffermwyr ifanc cora yn cynnal cefn gwlad, ond a law arall i fyny'n gynharach, o'n i'n y pen draw fan hyn. Dwi'n hoffi o un dasach yn Kelly, neis am gweld pen Llundain sang jyst yma o seddod i gyd. Dwi'n cael gyd o gynnu beth drwy'n radio, dwi'n gweithio'n un gyfyrwyr yma. O'n i bai yn y ysgogiad moesegol a dwi'n siarad o'r Gymraeg os o'n i'n oed pen Llun, beth sy'n yma o ran cyfleoedd ydyn ni byw, cos mae byw yn fwy na corau gen i bod yn ifanc dwi'n bod trwy lot o bethau cymdeithasol gen. Ond dwi'n cael gyd o'n dwi'n gweld y byd yn gyd o, mae'n greu Cymraeg ifanc yn byw yma, dwi'n gweld cynulleidfa fel yn bwyd personol, cos o'n lot o bwy yma. Dwi'n grwyd i symud nôl yma, ond mae'n oed i wan, dwi'n dechrau gadw dwi'n dechrau symud allan. Be sy'n ei dynnu ni nôl, mae'n newid i gyd mewn faddus. Dwi'n weledigaeth yma, mae yna swyddi, dwi'n cyrraedd y bobl ifanc, dwi'n gweld y buddion sy'n gael. So dwi'n cwestiwn fi, pwy sy'n gyfrifol am dynnu pobl nôl, ydy'r Cyngor Sir, ydy'r Llywodraeth Cymru, ydy'r Llywodraeth Prydain, pwy sy'n am dynnu baich o achub cymunedau ni. Dwi'n llun hyd y mywyd wedi gweld pobl sy'n mynd awn yma, a dwi'n fod yn gweithio'n twristiaeth i gyd yn oes gen i fi ysgol. A dwi'n meddwl bod o'n gris iawn gweld dirywio, dwi'n gweld cerdd o Morgan Edwin, lle mam di sylw ni'n dirywio ran lle mae tyfu'r Cymraeg yn byw, dwi'n byw yn Kelly, yna dirywio bod yn faint o Cymraeg sy'n cymdeithasol. Pwy sy'n am ddynnu pobl nôl, dwi'n just cynnig ffres, a dwi'n
dyma rhyw marketing campaign huge. Mae'n angen dangos yn egas ar bobl ifanc, bys da ni ddim yn gweld o. Dwi'n yn gweld dim ysgogiad yn hun i ddod nôl, ar pwy o'r baich i allu'r gymunedau mwyn. A'r unig wleidydd llawer amser sydd ar ein panel ni ydy Sian Gwenllian, a mae'n gweld hon yn dod o beth. Felly, Sian, y cwestiwn yna i chi, pwy sydd yn gyfrifol, pwy sydd yn ysgwyddo'r baich o farchnata, o hyrwyddo, o ddenu, ac o gael y bobl yma, fel yr enghraifft yna, yn ôl i Lly'r Sgwar. Fel gwleidydd, dwi'n mynd i ateb y cwestiwn yn union, achos mae'n Surprise! Mae'n gwestiwn dyrus iawn yn dydy. Be dwi'n mynd i ddeud ydy, mae hanner y bobl ifanc yn aros yn y cymunedau. Dydy pawb ddim yn mynd o yma ac wedyn yn meddwl, ddylwn ni fynd yn ôl ta be ac yr agwedd yna. Mae rhaid i ni gofio, mae hanner y boblogaeth yn aros, a mae y bobl sydd yn aros yn y cymunedau yn gwneud y gwaith crefft, yn amaethu, yn athrawon, yn gwneud bob math o waith yn y cymunedau, yn cynnal y clybiau pêl-droed lleol, yn cynnal y bywyd Cymraeg. Dydy pawb ddim yn gadael. A felly, rhaid ni beidio meddwl bod pob yn mynd o yma, yn hudo o yma. Mae yna lot o yn aros ac yn cynnal yn cymunedau ni ac yn cadw'r gwydnwch yna. Os ydym ni am drio cael pobl i ddod yn ôl, mae rhaid i'r ardal fod yn ddeniadol ar gyfer hynny. A dwi yn mynd yn ôl at y weledigaeth Arfor, a dwi'n meddwl bod angen i Llywodraeth Cymru fod yn cefnogi gweledigaeth sydd yn golygu buddsoddi yn ariannol yn economi y groedd yma. A da ni'n sôn am busnesau bach, wrth gwrs, maen nhw'n rhan pwysig o'r pictiwr. A gyda llaw, mae llwyfon lleol yn dal i fynd. Mae'n rhan o Arfor, yr Arfor bychan yma sydd yn cychwyn. Mae'r thema yna o gefnogi entrepreneuriaeth, cefnogi busnesau bach, mae'n dal yna. A gobeithio, fel da ni wedi weld efo'r mentra cymunedol, yn sydyn, mae o'n digwydd yn dros nos, da ni'n gweld mwy a mwy. Mae o ryw gasaneira, weithiau mae'n cymryd blynyddoedd i'r pethau yma wreiddio. Ond mae yna lot o gama yn digwydd, Llywodraeth Cymru, a wedi dod â lleol, Menter y Busnes, lle mae'r cymryd yn digwydd. Ac dwi'n meddwl bod eisiau ni afal yn hynny. Dyna di neges i heddiw yma. Gafal yn beth sydd yn digwydd yma, a'r pethau da sydd yn digwydd yma. A peidio mynd i ryw chi feddwl bobl ddim ar ben, dydio ddim, de. Ac mae yna bobl ifanc, mae yna lot o bobl ifanc yn y ffrant o'r yma gyda llaw. Ac yn ddiddorol, o beryglus ti hefyd, oeddech chi'n dweud pwy sy'n gyfrifol, neu ydy o'n dod yn ôl wedyn i'r unigolyn, neu yr llwybr wyt ti'n ddewis, achos fi am droi at Rhys, o'n i achos o, mi oedd o wedi meddwl am y peth, mi oedd gan o bosib yrfa fel peiriannydd, neu yrfa fel cyfreithiwr, ac mwyn gallu dod yn ôl, nath o ddewis y llwybr cyfreithiol, mwyn gallu bod yn gyfreithiwr, gan mwyn fwy o gyfle efo gael swydd yng nghefn gwlad, felly o hwnnw'n batrwm bwriadol personol gen ti. Wel, wrth jyst rhwng deimlad di bod rioed gen i, swn i'n mynd dyheu fyw yn unllath yna i ddim clywed a medru siarad Cymraeg. Mae cael rhyw drip pan ddwrnod i fod yn llys fan dydno ddigon i fi gael omni, yn halon i sydd o dde. Ond, beth ydy wedi bod, ond o ran be fedrwn ni'n neud, mae Arfor sicr yn gan ymlaen a dwi'n falch bod yna ymfalchion y trywydd yna, a mae eisiau rhyw ysbryd cenhadol i ddenu pobl nôl, mae hynny'n saff. Dwi wedi bod yn anodd ligi'r blyn ac yn erbyn iddo o dwi'n coleg ac i rhannu tŷ. A'n erbyn efo'n gyson neu gwir, plis gyna gan, bas i chi'n hapus dod yn ôl i dyfro, a dwi'n gobeithio fydd a fath y ddia gyda fod dwi'n siŵr, gyda fod digon o chi'n ddawn i allu sgwennu rhywbeth grymus fel a lle. Ormod o bobl wedyn, achos mae'r ormod o bobl gwrando ar ei wneud. Da ni gweld y dorm sy'n yma, di Sadwrn, lle fydd i falt yn bwyd. Ond, rhywbeth sy'n ei braw i mi, dwi'n gwir, oedd hi'n efo Richard, mae yna lot o swyddi yma. Ystadegau ges i o bod ar y cyngor sir oedd
faint sy'n trio am swyddi yn y sector gyhoeddus yn cynghora sir drwy'r Deyrnas Unedig yna rhywbeth fel 4 ar 10 ar gyfer taledd yn trio am bob swydd. Faint sy'n trio am bob swydd ar gyfer taledd yn Nghyngor Gwynedd? 2. 2 yn unig. A mae hwnna'n andros o fraw i chi tydi. Mae'n eich i feddwl iesgob mawr, pa fath o ddyfodol sy'n ma chi. Ond mae yna swyddi hefyd. Sa'n ddigon o ystod o swyddi sy'n beth arall wrth gwrs, ond mae yna swyddi saff, pensiwn da fel cyngor sir, ond mae'n goblin o waith llenwi'r swyddi hynny chi de. A mae hynny yn ymhoeni fi'n fawr, ond ysbryd canadol sydd angen lle, a dwi'n mawr obeithio ddal hwnnw'n treiddio o'r Steddfod. Os oes un peth wedi digwydd yn ystod y sgwrs, mae Rhys ychydig bach llai pesimistaidd gobeithio ar y diwedd. Da ni wedi llwyddo i wneud hynny, fel nes i sôn, wnaethon ni meddwl atebion mawr i'r atebion, i'r cwestiynau mawr, ond gobeithio bod ni wedi mynd i sawl cyfeiriad a cranu sawl ochr a chael safbwyntiau gwahanol, a dyna oedd yn oed. Felly, diolch i chi gyd am ddod yna. Diolch i Rhys, diolch i Ifan, diolch i Fion, a diolch i Sian.